Halo, good morning. Welcome to Pudangan Channel. Hari ini kita akan mengadakan Family Day ini di Lakeside Ilham Center. So, kita sudah masuk simpang dan kita akan menuju ke tempat kita mengadakan Hari Family Day. Tempat ini sesuai untuk piknik ya, untuk kita santai-santai menjelang minggu. Ini ada kolam besar tuh, boleh memancing tapi minta izin dulu lah. Tak boleh terus-terus memancing, mesti mau minta kebenaran dulu. Mereka yang sudah datang, orang atau packing dulu, mesti mau pak bagus-bagus supaya cukup. Mungkin banyak orang nih hari ini. Oke, kita dah packing. Ini EJK Pertubuhan sedang sibuk menyediakan makanan kita, breakfast kita. Tunggu lo special fruit. Kami orang kampung Lombana jarang-jarang yang tidak bersaudara ya, memang ahli keluarga kebanyakan lah. Orang tagang katong mamadang na. Nan. Ika lang ilo pa pada. Setia lah nih, Kue takut peseka. Makan kue. Itu dia. Kue mengkuang. Ya. Ada pergi ke tengok. Ada orang ada buat nih loho kawan. Apa loho nih kawan? Orang Bintulu lah. Orang Bintulu pun datang loh, ini dia. Satu malam oh nih. My cousin from Bintulu. Tak ada orang lain, kami orang ini saudara semua nih. Saudara sama kampung lagi. Ada orang yang tukang panggang, ini anak buah, semua anak buah. Ini cucu satu nih. Sekarang mereka sedang bersarapan sementara menunggu tetamu undangan kita. Siapa nak memancing boleh memancing di kolam tuh, tapi minta kebenaran dulu. Tak boleh terus memancing. Ini saudara, ini dia sebagian makanan-makanan kita yang sudah disedialah. Masing-masing bawa makanan kan, tapi Pertubuhan juga ada menyediakan makanan untuk kita. So kalau kita ada lauk-lauk yang bagus-bagus macam nasi ulang boleh bawa. Tadi aku bawa nasi ulang dengan nasi ulang yang aku dapat nyikap 2 hari yang lepas. Aku baru nesak dia.
Hadirin dipersilakan duduk. Dari Bintulu singgah ke Miri, mencari lauk kari keladi. Girang rasa tidak terperi, bertemu YP yang baik budi. Memburu kijang guna kereta. Kereta dipanggil si anak dara. Salam sejahtera awalan kata, saya sembah pembuka bicara. Selamat pagi dan salam sejahtera, salam perpaduan, salam Sarawakku sayang, salam ibu pertiwiku, dan salam keluarga bahagia. Yang berhormat Datuk Gerawan Gala, Timbalan Menteri di Jabatan Premier, Buruh, Imigresen dan Pemantauan Projek, merangkap adun N78 Mulu, Ketua Kampung Long Panai merangkap penasihat pertubuhan, tetamu-tetamu kehormat, tetamu-tetamu jemputan, para pastor, JKKK Kampung, semua EJK Pertubuhan Masyarakat Kampung Long Panai, dan seluruh warga Kampung Long Panai yang dikasihi sekalian. Selamat datang ke Hari Keluarga Kampung Long Panai tahun 2025 yang diadakan di lokasi yang cukup indah, yaitu di Tasik Ilham Miri. Dengan penuh rasa syukur dan rendah diri, saya mengalu-alukan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan sekalian ke sambutan Hari Keluarga Kampung Long Panai tahun 2025 yang kita raihkan bersama hari ini dalam suasana penuh kegembiraan dan kekeluargaan. Syukur puji Tuhan, cuaca yang cerah dan suasana yang ceria ini mencerminkan semangat kekitaan yang menjadi nadi kepada komuniti kita. Majlis ini bukan saja menjadi medan pertemuan antara ahli keluarga, tetapi juga sebagai platform untuk kita mengukuhkan perpaduan, menyemarakkan semangat muafakat, serta merapatkan hubungan antara generasi dan penduduk kampung. Bagi pihak penganjur, saya ucapkan selamat datang dan terima kasih kepada semua tetamu jemputan dan warga kampung yang hadir untuk memeriahkan program kita pada hari pagi ini. Semoga hari keluarga kali ini menjadi kenangan manis yang mengeratkan lagi hubungan kekeluargaan bersama kita. Bagi memulakan acara kita pada pagi yang berbahagia ini, majelis dengan segala hormatnya menjemput sidang hadirin berdiri tegak untuk menyanyikan dan menghormati lagu kebangsaan negaraku, diikuti dengan lagu. Majelis dengan segala hormatnya mempersilakan yang dihormati Encik Imanganyi, pengerusi Pertubuhan Masyarakat Kampung Long Panai, untuk menyampaikan ucapan alu-aluan. Dipersilakan. Oke, selamat pagi. Salam bertemu di dalam kasih Tuhan. Kita bersyukur karena diberi kesempatan untuk bersama untuk merayakan hari keluarga kita pada hari ini. Itu karena semua anugerah Tuhan. Yang berhormat Datuk Gerawan Gala, Dun di kawasan Mulu, yang dihormati Ketua Kampung Masyarakat Kampung Long Panai, PTK Beding, EJK Pertubuhan Masyarakat Kampung Long Panai, warga-warga semua penduduk Long Panai. Kita bersyukur karena memberi sokongan di proyek ini. Pertamanya saya mengucap syukur dan terima kasih kepada WB Datuk Gerawan yang sudi untuk sama-sama merayakan aktiviti kemasyarakatan kita ataupun aktiviti hari keluarga kita pada tahun ini. Kita sangat bersyukur karena memiliki seorang pemimpin yang berjiwa rakyat seperti ini. Saya sangat senang hati bekerja apabila menjemput dia dan respon dia sangat baik. Dan untuk menentukan kita semua, WB Datuk ini adalah penyumbang utama untuk aktiviti pertumbuhan masyarakat Kampung Long Panai. Tanpa dia masukkan, saya sangat besar hati dan saya sangat menyeru kepada masyarakat Kampung Long Panai untuk memberi sokongan penuh kepada YB ini. Lihat dia sangat berjuang, sangat respon kepada apapun keperluan kita, apapun yang kita laksanakan, dia selalu hadir di sana. Kalau kita habis tidak ada pun, dia akan bagi waktu. Jadi kita sangat berterima kasih lah dan saya sangat bersyukur memiliki seorang seperti dia. Kalau saya berseru kepada masyarakat Kampung Long Panai
beri sokongan pada WP kita nih supaya dia dapat melaksanakan tanggung jawab dia dengan lebih efisien dan sama-sama membantu dia di dalam dia melaksanakan tanggung jawab dia terkait pemimpin kita sebagai wakil kita. Dan untuk aktiviti tahun ini kita walaupun akan tidak ramai mungkin sangat pack aktiviti kita, tetapi kita tetap melaksanakannya dan dengan rasa bersyukur, dengan rasa kekeluargaan yang ada di dalam masyarakat Kampung Longpanai. Kiranya aktiviti ini menjadi satu peringatan, menjadi satu memori yang indah untuk kita sama-sama kenang di masa depan dan untuk menjadi mengeratkan silaturahmi antara setiap keluarga rumah penduduk Longpanai. Sekian, terima kasih. Majelis Kehormatan dan terima kasih atas ucapan alu-aluan sebentar tadi. Hadirin yang dihormati sekalian, sekarang tibalah masa yang ditunggu-tunggu, yaitu ucapan peresmian yang akan disampaikan oleh tetamu kehormat. Untuk itu majelis dengan segala hormat dan penuh takzim menjemput yang berhormat Datuk Rawat Gala untuk menyampaikan ucapan peresmian dan seterusnya menyempurnakan upacara simbolik peresmian Hari Keluarga Kampung Longpanai tahun 2025. Dipersilakan. Terima kasih pengacara majelis kita. Selamat pagi, shalom semua. Sangat bertuah sebab dapat bersama dengan penduduk Kota Longpanai ya pada pagi ini. Kawasan yang begitu indah, saya belum pernah ke sini. Tak tahu ada dia punya kolam tasik begitu besar. Kalah juga ini sungai tutup. Ya, dan saya hormati Ketua Kaum Gilbert Ding yang baru ucap tadi. Terima kasih atas ucapan dan penyampaian keperluan kampung tadi ya. Dan saudara Iman Ngani, pengerusi pertumbuhan masyarakat Longpanai, juga pengerusi jawatan kuasa pengelola Hari Keluarga Longpanai 2025. Yang berbahagia Datuk Robert Lai Ngani serta yang berbahagia Datuk Kabrin Awing, juga Cik Gunau yang berucap tadi. Pertama saya sampaikan ucapan terima kasih sebab sudi jemput saya bersama dalam Hari Keluarga Longpanai ini ya. Dan saya ucap tanyalah kepada penduduk kita Longpanai di bawah pertumbuhan masyarakat Longpanai ini kerana inisiatif untuk menganjur Hari Keluarga ini dan juga atas kejayaan menganjur. Saya percaya ada lagi yang mungkin datang lewat sedikit lah. Dan kalau saya fikir apakah mungkin tujuan kita mau ada ini Hari Keluarga, bukan Longpanai saja. Saya perhati ramai penduduk-penduduk kampung kita yang dari Ulu yang sekarang menetap di Miri ataupun di Bandar selalu ingin buat Hari Keluarga. Apa sebab? Sebab kita nak mengeratkan lagi pertalian kekeluargaan kita. Sebab di Bandar sini ada yang tinggal di Lutong, ada yang tinggal di Bakam, ada yang tinggal di Lambir. Rata-rata jarang kita jumpa. Kalau jumpa pun mungkin dalam gereja sekali dalam 1 minggu dan sebagainya. Bukan seperti keadaan kita di rumah panjang. Tiap hari boleh jumpa. Inilah satu cabaran untuk kita kaum orang Ulu dan kita yang dari Pandalaman sudah pindah ke Bandar. Cara kehidupan kita dah lain sedikit. Tidak seperti hidup di rumah panjang di mana kita sebagai satu keluarga besar dalam satu rumah. Saya pun pernah berkongsi dengan kawan saya di Kuala Lumpur. Mereka sekarang ni semua hidup dalam rumah yang bertingkat-tingkat sampai 50 tingkat tinggi rumah mereka. Sahabat kita mereka, kamu punya arkitek ni Rudi dari kami punya orang Ulu arkitek. Kami punya arkitek sudah buat ini apartmen, tapi kami punya baring atas tanah, bukan berdiri tinggi ni macam. Tapi konsepnya sama. Itulah hidup kita di sini. Jarang kita bergaul, jarang kita berjumpa. Khasnya untuk ibu bapa kita. Saya masih ingat ibu bapa nenek kita yang sudah biasa hidup di rumah panjang dalam suasana yang begitu baik, boleh berhubung jumpa dengan saudara ahli keluarga tiap-tiap hari. Bila datang ke sini duduk di rumah bersama anak kita,
sanalah mereka duduk, tidak dapat jumpa dengan kawan-kawan mereka. Susah juga kita untuk perhati mereka tu. Nah, inilah tujuan pertama bagi saya untuk hari keluarga ini sangat-sangat baik. Sebab itu adalah satu cara kita mengeratkan perhubungan kita, seolah-olah kita masih dalam rumah panjang untuk satu hari lah masa hari keluarga ini ya. Dan selepas itu kita boleh berhubung satu sama lain, dan juga khas untuk anak-anak cucu kita, seperti kita punya anak-anak cucu di sini, mereka yang lahir dan membesar di bandar sini tidak berpeluang untuk hidup secara hidup kita di rumah panjang. Mereka tidak ada peluang untuk mengalami suasana rumah panjang dan hidup dan kemasyarakatan di rumah panjang. Nanti kalau lama-lama mereka ni pun tak tahu mana dia punya saudara, mana dia punya auntie, mana dia punya uncle, mana dia punya cousin. Kita di bandar ini dah satu sebabnya baik kita buat acara macam ini, Family Day ya, supaya penduduk-penduduk kita di sini boleh berkumpul sekali. Kita juga ambil kesempatan untuk berunding ataupun mendapat buah pikiran antara semua penduduk kita, bagaimanakah cara kita untuk teruskan membangun rumah panjang kita di Long Panai. Walaupun banyak kita sudah berhijrah ke bandar atas keperluan-keperluan dan sebab-sebab tertentu, jangan sekali kita lupa asal-usul kita, rumah panjang kita, jangan terbiar. Saya selalu mencabar saudara-saudara saya, keluarga saya, bagi tahu mereka sekurang-kurangnya bilik rumah panjang itu jangan biar sampai buruk, kebun-kebun atau sawah padi jangan biar sampai bertumbuh sampai jadi hutan. Ini adalah usaha, is the blood and sweat of our parents. Sekurang-kurangnya maintain saja, peliharakan, jangan biar sampai dia terbiar macam itu. Ini sebagai penghormatan kita kepada ibu bapak kita, orang-orang tua kita. Sebab disinilah usaha mereka, all the energy, resources are spent on this. So janganlah lupa. Inilah cara kita untuk mengingat satu sama yang lain, supaya kita berbincang seperti yang dikongsi oleh Ketua Kawan Gilbert tadi ya. Apakah perkembangan di kampung, apa yang kita perlu nak buat untuk meneruskan hidup kita ataupun kampung kita di rumah panjang ataupun rumah asal kita, dan menerusi upacara ataupun kegiatan macam ini. Cucu-cucu dan anak kita di bandar boleh juga mempelajari bagaimanakah adab kita dari orang tua, cara kita bercakap, cara kita untuk buat sesuatu, ada caranya. Ini yang kita nak tunjuk kepada anak dan cucu kita, supaya mereka juga mengerti bagaimana nak menghormati orang tua kita, bagaimana nak menghormati pemimpin-pemimpin kita, bagaimana mau hidup sebagai satu masyarakat yang united, bersatu, yang bersatu. Sebab kita ini manusia, memang kita tidak boleh hidup satu orang. Tuhan buat kita supaya kita boleh hidup bersama dengan yang lain. Jangan satu orang sini kalau dia pergi ke bandar sudah maju semua, okey, tidak peduli yang lain, tidak. Ada satu masa nanti. Ini yang saya sangat-sangat berkongsi dengan kita, bukan di sini saja. Mana-mana saya ada kesempatan berkongsi dengan kawan kita orang Ulu yang sudah berhijrah ke bandar ini, kita perlu bantu satu sama lain. Seperti ada masalah, kalau ada saudara kita meninggal, semua kita bawa anak-anak kita, cucu kita pergi bersama. Baru mereka tahu inilah cara kita, inilah adab kita. Supaya nanti mana-manakah yang perlu bantuan, memang ada yang boleh bantu.
Dan satu saya nak kongsi juga berkenaan dengan persatuan ataupun pertumbuhan masyarakat Lompana ini sangat-sangat baik. Lagipun itu sebab bila saya terima permohonan dari ini pertumbuhan, saya belum tahu masa itu lah. Bila saya terima itu saya tanya-tanya, ada pertumbuhan masyarakat Lompana. Sangat baik sebab pertumbuhan ini perlu ada peranan pertumbuhan. Di rumah panjang kita ada ketua kaum, seperti ketua kaum Gilbert, semua ahli JKK, mereka ini bertugas ataupun dipertanggungjawab untuk urus semua urusan di rumah panjang berkenaan dengan adat kita dan semua itu. Tetapi seperti yang kita paham sekarang banyak sudah yang duduk di bandar, jarang balik ke rumah panjang. Inilah masa ataupun inilah keadaan di mana kita perlu persatuan. Memang ketua kaum kita masih diberi mandat untuk mengurus mentadbir adat antara kita. Tidak kira kita masih duduk di Lompana kan, atau kita duduk di Miri sini. Kalau berkenaan dengan acara adat, ketua kaum diberi mandat dan kuasa. Tetapi lebih dari itu, pertumbuhan persatuan kita ini kita merangkumi semua. Baik penduduk yang di bandar, penduduk yang di kampung, baik penduduk yang di mana-mana, asalkan dia memenuhi syarat dalam perlembagaan 18 umur ke atas boleh masuk jadi ahli ya. Tidak kira pendirian politik, semua boleh masuk. Tidak kira keagamaan, pendirian agama, asalkan dari Lompana boleh masuk persatuan. Bagaimana persatuan ini sangat merangkumi semua. Yang sangat-sangat penting persatuan mesti kerjasama dengan kepimpinan kampung. Seperti hari ini saya tengok memang terbukti apa-apa aktiviti acara kita memang bersama dengan kepimpinan kampung kita, sebab ketua masyarakat, ketua kaum kita diberi kuasa, diberi mandat oleh kerajaan di bawah undang-undang. Dan pertumbuhan ini juga ada undang-undangnya untuk menentu bagaimana cara kita untuk menganjur aktiviti dan melibatkan semua ahli-ahli kita. Inilah saya perhati tempat mana pertumbuhan penduduk kita bekerjasama, ada hubungan rapat dengan pemimpin-pemimpin kampung seperti ketua kaum penghulu kan. Ini satu cara untuk memajukan kampung kita. Saya kongsi sedikit bila saya menjadi presiden dalam Lurung Kelabit, kami pun sangat membantu penghulu, pemancar, ketua kaum di kawasan Bario sana. Mula-mula kami nak membantu pihak ketua kaum, ketua masyarakat pun was-was. Apa kamu orang mau ambil kami punya tugas? Saya kata bukan, kami tidak boleh ambil tugas. Itu tugas ketua kaum, ketua masyarakat. Memang kamu punya tugas, tidak ada orang boleh ambil itu. Hanya kami nak bekerja sama untuk bantu. Kalau ada apa-apa yang kami boleh bantu, kami akan bersama. Tapi kuasa pemutus adalah di tangan ketua kaum dan ketua masyarakat kita. Itu saja yang saya nak kongsi berkenaan dengan aktiviti kita pada hari ini. Dan untuk membalas ucapan ketua kaum Gilbert tadi ya, terima kasih sebab selalu dapat sampai kepada saya laporan-laporan berkenaan dengan keadaan di rumah panjang. Ini satu yang sangat-sangat memudahkan kita sekarang. Telepon ya. Telepon ini kalau kita message bagi gambaran di sana kita boleh terus terima. Dan memang ketua kaum selalu dan senantiasa bagi tahu saya keadaan baik, yang tidak baik pun dia bagi tahu. Sebab kita nak tahu semua keadaan di rumah panjang. Berkenaan dengan beberapa projek yang disentuh tadi ialah
proyek bekalan air bersih yang dilaksanakan atau akan dilaksanakan oleh HDA kita. Seluruh kawasan Tutup memang mengalami masalah bekalan air bersih. Dari Kampung Batu Bungan, Kampung Melinau di Mulu, Long Terawan, Long Panai, Long Okok, Long Palo, Long Patan, Kuala Linai sampai ke Kuala Tutup. Dalam perancangan SDA, saya sendiri sudah menentukan supaya semua kampung ini diberi proyek loji air bersih sebab masalah air. Dan sudah dilulus, hanya ada sedikit masalah dengan tapak. Macam di Mulu, Kampung Batu Bungan dan Kampung Melinau, proyek bekalan air bersih itu terpaksa ditunda sebab ada masalah dengan tapak. Ada kumpulan-kumpulan yang membantah, tidak mau benar loji dibangun di tapak tersebut. Dan sebab tapak itu ditentu oleh pihak SDA bersama konsultan, sebab mereka perlu tengok cukup ke airnya nanti, bagaimana kita nak sulut air itu pergi ke tangki dan buat pipe ke kampung-kampung. Tidak boleh sembarang, saya mau di sini, dia mau di sana. Tidak, sebab tempat yang sesuai itu sudah diperiksa. Tapi malangnya ada kumpulan kita di Mulu sana yang menentang, tidak mau. Sampai bila saya bawa konsultan pergi untuk tengok, sebab saya mau faham apa masalah tapak itu, saya bawa ke konsultan pergi sana, nak tengok saja. Lepas tu dalam 15 minit ada 2 bot kejar kami pergi sana. Dia marah sama saya, tidak boleh buat itu, karena kami bukan paksa, ya. Itu sebab di Mulu sana loji bekalan air bersih sudah ditunda. Sampai sekarang pun belum pasti mana tapak yang dapat pakai nanti, ya. Dan yang kedua yang ditunda ialah di Long Panai, sebab tapak yang pertama yang disetujui nak pindah ke tapak yang baru, walaupun bersebelah 2 tahun, tapi itu memerlu kelulusan lagi dari pihak State Planning Authority SPA. Dan ada juga perubahan sedikit dalam dia punya desain, itu sebab dia mengambil masa lama sedikit. Dah ditunda. Dan proyek air bersih untuk Long Terawan, Long Terawan, Long Okok, dan Kuala Tutup, Kuala Linai sudah TW, dia sudah tender, mau start kerja sudah. Satu juga yang ada masalah tapak itu Long Palong sama Long Patan, itu terpaksa ditunda sebab tapak yang sesuai itu tidak disetujui oleh penduduk-penduduk itu. Ini selalu menjadi satu cabaran bagi kita kerajaan, di mana kalau kita melaksanakan proyek ada kadang-kadang bantahan. Pada minggu lepas saya bersama dengan Yang Berhormat Datuk Anjing Ngau dan Yang Berhormat Datuk Dennis Ngau pun turun padang pergi ke Long Bediang untuk berdialog dengan beberapa penduduk kampung kita yang dekat saluran jalan yang sekarang kita buat dari Limbang ke Long Seridan sampai ke Long Iman, untuk berdialog supaya mereka jangan tutup, jangan blok jalan, sebab ini jalan untuk mereka. Kalau ada masalah, kita ada cara untuk selesai masalah. Tuntutan berkenaan tanah, berkenaan tumbuhan-tumbuhan, kita ada cara, ada prosesnya. Tapi jangan setakat kita terus pergi blok, jangan ataupun ganggu kerja-kerja. Sebab siapa yang rugi, kita sendiri yang rugi nanti, ya. Ini satu yang kita sangat-sangat memerlu. Penduduk-penduduk kita di kawasan Baram khasnya, bukan saya sebut Long Panai saja, di kawasan Baram, supaya kita ambil pendirian. Kalau dah ada proyek jalan, proyek apapun, biar dijalankan, jangan ganggu. Kalau ada tuntutan, kita buat tuntutan.
Saya pernah kongsi kalau kita tuntut satu tanah, kalau itu tanah kamu punya hak, memang kamu punya hak. Tidak ada orang boleh betul batal kamu punya hak. Tapi kalau kamu tuntut satu tanah yang bukan kamu punya tanah, kamu buat tindakan mahkamah sampai mahkamah yang tertinggi, Federal Court pun, kalau itu bukan kamu punya tanah, tidak dapat juga kalau pergi mahkamah. Itulah yang saya nak kongsi supaya kita berdapat kerjasama berkenaan dengan loji air bersih. Sebab sekarang modal kita SDA sebelum dia finalize design, dia minta minta input dari pihak Jabatan Bakaran Air Luar Bandar dengan tujuan kalaulah nanti satu masa nanti pihak Jebak cukup pekerja, cukup kapasiti untuk maintain semua loji-loji ini, kita akan serah kepada Jebak. Barulah mereka tahu ini memang ikut dia punya standard. Bukan seperti masalah-masalah kita dengan jalan di ulu sana, apabila sudah dibuat jiwa murni, kita nak serah kepada JKR tidak mau terima. Sebab mereka bagi tahu ini bukan kami punya standard, tidak dapat kami selenggara ini. Itu sebab sekarang semua jalan yang kita buat di bawah SDA, kita ikut standard JKR. Lepas nanti baru kita boleh serah kepada JKR supaya mereka akan selenggarakan. Nah itulah dari segi bakaran air bersih, memang bagi dari pihak SDA mereka tidak akan maintain selepas 2 tahun lepas itu. The contractor have to maintain the first 2 years of operation, dan lepas itu kita sangat mengharapkan supaya pihak Jebak seperti SCB SCB sekarang, dahulu memang mereka bagi tahu ini sares-sares mereka tak akan maintain, serah kepada orang kampung. Tapi sekarang SCB pun sedar keperluan supaya mereka mesti mau pergi maintain dan repair. Dan satu tim mereka di dalam kawasan Baram Tutoh itu mereka bertapak di Long Bedian. Saya harap nanti dalam semua projek-projek bakaran air bersih, sebab banyak juga, bukan dalam Tutoh saja, ada juga di Telangusan, pihak Jebak akan buat satu tim supaya boleh jaga dan menyelenggara semua nanti lah. Ketua kaum ini memang kami akan bagi tahu kepada Jebak, mohon sama dengan SCB. Sebab Jebak dan SCB ini di bawah satu kementerian. Akan dia buat lain di sini, lain di sana. Dan berkenaan dengan permohonan kita untuk solar hybrid, memang itu sudah lama wujud. Bila saya mula-mula jadi wakil rakyat dalam 2016-2017, memang sudah permohonan ini sudah diangkat dan secara prinsip, secara dasar disetujui oleh Kerajaan Persekutuan, Kerajaan Pusat. Masa itu 2-3 tempat, Long Panai, Long Terawan, dan Long Bemang kalau saya tak salah, yang disetujui untuk diberi solar hybrid. Solar hybrid itu bermakna dia pakai solar tapi ada juga generator. Dia punya kuasa itu lebih dari saris yang kita ada sekarang. Saya masih ingat berkongsi dengan mendiang Pemanja dan juga ketua kaum Long Terawan, Edmund. Masa itu bagi tahu kita terima saja ini saris. Nanti bila-bila itu hybrid sampai, bolehlah kita terima lagi. Jangan kita tolak ini saris. Nanti kita lama tunggu itu hybrid, orang lain dapat saris, nanti marah sama kerajaan juga. Bagus terima saja dulu. Itu hybrid, PK Gilbert, pihak kerajaan pusat memang mereka ada bagi tahu masih dalam dia punya agenda. Tapi bila dilaksanakan belum pasti. Tapi yang saya dapat pasti dalam perancangan, apabila jalan yang dari Miri ke Merudi siap, dan Merudi akan terus ke Long Panai, ke Long Terawan sampai Kuala Melinau, itulah saluran elektrik yang kita akan sambung dari Merudi nanti ya, untuk ke Long Panai. Tak perlu itu solar-solar, kita direct sama grid. Itulah
untuk masa depan, sebab jalan itu mungkin dapat siap dalam 2029 jangka masa panjang ya. Dan berkenaan itu juga untuk pengetahuan kita, ada yang sudah tahu jalan itu nanti ada jambatannya untuk seberang Sungai Tutup pergi ke Longpanai. Mula-mula perancangan yang dibuat, jambatan yang seberang Sungai Tutup pergi ke Longpanai adalah sebelah hulu Kuala Apuk, sebelah hulu. Tapi bila dalam lab kita juga berunding dengan pemimpin-pemimpin kita, dicadangkan supaya jambatan itu sebelah hilir Kuala Apuk menuju ke satu tempat yang seberang, di mana akan dirancangkan sebagai penempatan baru Kampung Longpanai. Ini satu yang saya pernah kongsi dengan pemimpin kita dari Bapak Mendiang Manja sama Ketua Kaum Gilbert. Masalah banjir kita di Longpanai ini tiap tahun memang kena 3-5 kali. Saya pernah ke sana terus betul sampai saya tengok bot parking dekat tu atap dia terus naik pergi ke tingkat 1. Itu yang teruk sekali dulu. Saya pernah pergi ke sana dari Mulu saya pakai bot sampai Merudi tengok keadaannya. Dan sangat perlu untuk kita buat satu tapak perumahan baru. Bukan kita nak rubuh rumah panjang. Supaya kita tidak kena banjir itu, ambillah kesempatan dengan proyek jalan ini dan jambatan yang dibuat supaya kita boleh buat penempatan baru. Jiran kita Kuala Tutup, mereka sudah setuju. Saya berunding sama mereka, bagi tahu kalau seboleh-bolehnya kamu semua kalau dapat persetujuan semua pindah ataupun buat perkampungan baru seberang Sungai Tutup itu ditebui. Sebab di sana juga tanah temudak mereka. Saya sangat menggarap mereka sebab saya bagi tahu nanti jalan dari Merudi ke Longpanai akan salurannya adalah seberang sana. Ya, kalau kamu setuju, kamu dekat jalan, sekarang tidak ada jalan pergi Kuala Tutup, pakai bot semua mereka tu. Bukan itu saja, masalah banjir pun tidak ada. Kalau dah setuju. Dan mereka sudah berunding semua 74 ketua bilik sudah sign setuju supaya buat perkampungan baru di Tebui. Dengan itu saya bagi tahu sama ketua kampung Moses Beluluk dan pengulu Benedict Wak dengan surat persetujuan dari semua 74 ketua pintu, baru saya ada mandat untuk sampaikan kepada kerajaan supaya kerajaan juga boleh tolong sedia tapak. Dan kalau boleh, manakah bantuan, setakat mana boleh bantu untuk buat rumah baru. Setiap bilikkah berapa? Saya baru suruh pihak geoscience pergi ke Kuala Tutup untuk siasat sebab dekat sungai sana dia punya blok yang sebelah hulu dekat mak runtuh tebing sungai sana. Sangat berbahaya untuk mereka. Itu juga sebabnya mereka paksa mak pindah. Ini satu untuk kita di Longpanai, untuk Kiki, bukan ini secara mengejut, berunding baik-baik. Kalau nanti semua setuju, kita lah buat tapak baru tu. Dan hari ini saya pun sangat bangga sebab permohonan dari gereja BEM Longpanai untuk peruntukan uniform untuk naik taraf gereja sebagai persediaan untuk perayaan ulang tahun ke-80 kan. Ke-80 masyarakat kaum kita kaya menerima Tuhan sebagai penyelamat. Dengan permohonan itu dan saya juga buat surat sokongan, uniform sudah lulus, peruntukan 400.000. Dan selepas ini nanti saya akan serah cek kepada wakil dari gereja dan juga ketua kaum Longpanai ya. Itu saja yang saya nak kongsi. Satu sedikit lah dalam ini 1-2 hari saya dengar
Ada juga kenyataan dari satu pemimpin dari Kuala Lumpur, Nurul Izzah, yang bagi tahu kerajaan Sarawak haruslah mempertahankan, membela hak rakyat kita kepada tanah NCR mereka. Saya terkejut bila saya baca ini. Ini bukan sekarang, bukan kita tidak buat, kita sudah lama start buat ini ya. Untuk buat perimeter survey, tanah adat kita di bawah section 6, dan selepas itu untuk diberi surat gerak hak milik di bawah section 18. Saya ucap tahniah kepada Long Panai, sebab Long Panai, walaupun banyak orang kata banyak isu, banyak masalah Long Panai, tapi Long Panai yang kampung pertama yang dapat geran section 18 selepas disukat di bawah section 6. Inilah buktinya. Dan kita tak nak was-was lagi. Kalaulah ada pihak-pihak yang menghasutkan ini cara kerajaan ambil kata punya tanah dan semua itu, ada buktinya sudah di Long Panai. Long Panai menjadi model untuk kawasan barang kita. Sekarang banyak yang sudah mohon untuk di perimeter survey di bawah section 6, dan itulah sebab saya kata terkejut bila saya baca kenyataan dari ini Nurul Izzah yang mengatakan kerajaan negeri harus mempertahankan dan juga membela rakyat kita dan bukan kita punya tanah NCR. Sebetulnya kita banyak mohon dari kerajaan pusat untuk peruntukan supaya dapat menyukat tanah NCR kita, tapi dalam beberapa tahun ini mereka hanya bagi sedikit saja, 10 juta, 10 juta. Walhal kerajaan negeri kita berbelanja 30 sampai 40 juta satu tahun untuk menyukat. Sebab sukatan ini adalah projek di bawah Bumi Putra Lab yang dianjur oleh kerajaan pusat dulu. Saya sendiri pernah terlibat dalam Bumi Putra Lab tersebut. Walau bagaimanapun dengan kenyataan itu kita sangat mengharap untuk masa depan kerajaan pusat boleh bagi peruntukan yang lebih. Dalam ucapan saya masa perayaan ataupun makan malam Kawai Dayak di Kuching pada hari Minggu yang sudah, saya pun sudah sampaikan ini juga ke mereka. Dan permohonan yang disampaikan oleh ketua kaum tadi berkenaan dengan keperluan untuk owning itu, saya fikir kalau boleh bagi dia punya semua berapa pintu lah, dan mungkin kita tahu berapa estimate, kita cari peruntukan. Kalau dia tak begitu besar, mungkin dalam tahun ini. Kalau besar sedikit, lebih 100,000, mungkin kita tunggu tahun depan lah, dua kampung tapi akan ditunaikan. Dan juga berkenaan, memang saya dah terima permohonan untuk naik taraf jalan ke pertuburan Long Panai dan peruntukan ketua kaum pun sudah bagi sama saya. Saya masih berusaha untuk cari bagaimanakah dapat peruntukan. Memang banyak permohonan dari kampung-kampung yang lain. Dalam masa yang sudah saya cobalah agi-agi kepada setiap kampung. Dalam kawasan kita Mulu ada 160 lebih kampung kita. Nanti kalau saya bagi di tahun 3 kepada Long Panai, yang sana kosong, marah juga mereka. Sekurang-kurangnya ada satu sini, ada satu sana. Kalau tidak dapat tunai tahun ini, tahun depan kita akan tunaikan. Sebab kita diberi peruntukan MRT, peruntukan RTP, semua ini memang untuk rakyat, kita bagi semua. Ya. Dan dengan itu, saya haraplah, saya sangat mengharapkan seperti yang dikongsi oleh Cikgu Ngau tadi, dalam pilihan raya umum, pilihan raya negeri yang sudah, yang saya tahu lah dari masa saya jadi kandidat 2016, belum lagi kita dapat menang di Long Panai,
Tapi saya sangat bangga sebab saya tengok ada peningkatan. Rupa-rupa ada peningkatan dan harapan saya bagi pilihan raya yang selepas ini boleh mengubah sejarah Lompana. Yes. Dan sekali lagi terima kasih. Mohon maaf sebab saya tak dapat bersama sepanjang hari. Ada program saya di Merudi selepas ini nanti, dan mungkin selepas ini saya nak berkunjung keluarga mendiang Dennis juga sebab saya ada kesempatan. Baru semalam saya balik dari KK, dan saya harap semua dapat beramai-ramai untuk merayai hari keluarga kita di sini, dan harap ramai yang akan bersama kita di sini lah. I wish you a day of fun and enjoyment. Asal selamat. Terima kasih. Tuhan memberkati. Mohon WIB terus tetap berdiri untuk penyampaian sumbangan dana dari UNIFO. Jadi untuk itu majelis dengan segala hormatnya menjemput wakil gereja Lompanai yaitu Ketua Kaum Lompanai Encik Gilbert Ling untuk menerima sumbangan 400.000 daripada UNIFO melalui yang berhormat. Sumbangan daripada yang berhormat. Silakan. Dengan segala hormatnya kita sekali lagi menjemput yang berhormat untuk menyempurnakan upacara simbolik, yaitu melakukan sumpitan. Di belakang sana ada belon. Jadi kita minta OIB untuk menyumpit belon tersebut. Jadi dijemput tim-tim kehormat untuk mengiringi OIB. Ayo. Sulale. Mari kita Celangok. saksikan kehebatan OIB untuk menyumpit. Kalau tidak senang, mau tambah semangat lagi ini. Ya. Dekat sedikit lah. Nanti kalau belum itu pecah, kita tepuk tangan. Oi, sumbat. Isang kan? Oh, ini sumbat kan? Baik. Woi, Orang dia punya itu, dia tambah itu. Mau dekat sedikit lagi, baru kena. Sudah sambutan hari keluarga Kampung Lompanai dari tahun 2025. Terima kasih WIB. menyepirik. Mau pendik kerap bang, masih ada pendik pelehet tak? Mama imdat titi. Imdat landat titi. Magiyo to pa. Sebagai barunya di sini Ako nyo ka madagputan nanti belum nanti karena imtoh tenang. Lapa tau. Ya itu dia. Sebagai tanda penghargaan dan kenangan majelis
habis menjemput yang dihormati Encik Emang Anyek, pengurusi pertubuhan masyarakat Kampung Lampanai untuk menyampaikan cenderamata kepada yang berhormat atau Wakala. Dipersilakan. Jemput yang berhormat, diiringi titik terhormat untuk menerima cenderamata daripada pertubuhan masyarakat Kampung Lampanai sebagai tanda kenang-kenangan. Pengurusi pertubuhan menyampaikan cenderamata kepada yang berhormat. Kita beri satu tepukan yang kedua sebagai tanda penghargaan kepada yang berhormat. Jadi kita ambil masa sekejap untuk bergambar, sesi bergambar. Nanti selepas ini kita akan menjamu selera. Ibu WB dan titik berhormat untuk duduk mengambil tempat duduk di bahagian hadapan. Kalau AJK ini setelah tak kurik, kalau apa? Ini semua. Jangan ini Lim, salut. Yang muda-muda boleh duduk bersila di depan. Ayo kan, meluki, tayo melakukan. Bagi apa yang ada? Saya belen dana. Bagi apa yang balen? Kalau muda-mudi, kalau nyaman, atau apa pasangan? Ngam. Ya. Oke. Squat. Sudah, sedia. Oke. Oke. Di 2. Penuh. Oke, freestyle. Freestyle. Baik, terima kasih diucapkan kepada semua. Yang berhormat bersama titik terhormat untuk menjamu selera, dipersilakan. Oke. Datang sini Bunda. Mudah-mudah nih. Mudah-mudah. Nah, motor. Enak kok Pak. Tang-tang. Just ya. Masalahnya masih dalam nih. Olga. Apa ini tadi? Nara itu dap-dap karang sepeda. Ruangan terhati. Ada yang ada nih. Yang bunga kan pakai tenang nih. Saya nanun atau nanun nah ada kita lang. Kita jelang. Dia macam bahagia bila gak soalan re. Oh, soalan. Em nói đi lên nằm bằng này nó đi là gạt qua này rồi.
Ala kursi itu lah. Ada jadi lempar kursi kau. Kalau jadi nilang bayar nih kan nih. Masalah sedikit. Baik na nun na pa, alam nun nila. Kabalasan to. Nakakapiyula na. Hijau nanti kalau dihijau. Mau keren lah. Kalau ada orang itu nanti ya. Lihat Ito ang tanong. Magpagalaman yung tanong takata. Baka magkandalaman niya lang. Baik, nanon nila. Nah, bunyi, oke. Nah, pian pikiran, sabara. Kedua, baik si pera, sudah anak. Pera mosun, Thailand. No, sudah ni dah. Salah, jelaskan. Nah, sudah lain. Musim terkare, musim terkare. Cek rata enggak rata. Mau ngalam pa na. Oke. Nawarina. Dari Udah Oke. udah deh. Ure, anak aja tadi manis barang hilang benar-benar. Saya sayang Angkat diri Kita ada sepanjang hari. Mesti pa na pala puno lagang na puno. Pakai magic dah berpura. Pakai magic, pakai ganap ta. Ada pantun tuh. Pantun. Ganti ke sana deh. Mau jalan lebu-lebu nanti. Kurang-kurang mau. Alexis. Bakit sa bawi? Itu mau jawab ya? Itu mau jawab ya? Kadang. Kawi, ako sa taro, nalim na pas, kawi. Nah, adik nak bantu kakak. Terima. Kami dah Biar.
Boleh lah. Okay lah. Eh, piola ni. Tengok apa lorok nama. Wow. Kalau video orang minta barang ya. Bunda ya.